Pesona Budaya Banjar kembali digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan pada tanggal 27 hingga 29 September 2019. Acara diisi dengan beragam kegiatan, mulai dari pertunjukan seni, pameran seni, hingga dialog seni, serta penampilan artis ibu kota Uut Permatasari. Pesona Budaya Banjar kembali digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan pada tanggal 27 hingga 29 September 2019. Acara diisi dengan beragam kegiatan, mulai dari pertunjukan seni, pameran seni hingga dialog seni serta penampilan artis ibu kota ini dilaksanakan di dua tempat, yaitu di objek wisata Kirampak Kabupaten Banjar wan di Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan Suharyanti, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, kegiatan Pesona Budaya sebagai tindak lanjut dari bantuan dana alokasi khusus nang diberikan Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan Republik Indonesia, kemudian direalisasikan menjadi sebuah kegiatan seni wan budaya nang diberi ngaran gelar Pesona Budaya Banjar. Kegiatan ini, ujar Suharyanti, kada hanya melibatkan seniman wan budayawan dari Kalimantan Selatan, namun jua mengundang bubuhan seniman dari luar daerah. Sehingga kegiatan ini diharapkan, ujar Suharyanti, akan menjadi ajang pertukaran budaya wan berbagi pengalaman dalam mengembangkan kesenian tradisional supaya bisa lestari wan bertahan dari perkembangan zaman. Untuk lebih semaraknya kegiatan gelar Pesona Budaya Banjar ini, maka pihaknya, ujar Suharyanti, mengundang artis ibu kota Uut Permatasari nang akan menyanyikan lagu Banjar. 28 ini nanti kegiatannya ada pameran seni rupa. Kebetulan ini baru prepare nih, baru persiapan pameran seni rupa dan lokasinya memang lokasi di wisata Kiram. Karena itu lagi kembali saya menyampaikan pinginnya di alam yang terbuka. Jadi supaya masyarakat pengunjung wisata Kiram juga tidak hanya menikmati alam, tapi juga menikmati karya seni dari masyarakat Kalimantan Selatan dan juga mengenalkan sebagai apresiasi ada pelukis karyanya dari luar Kalimantan Selatan. Kebetulan dari Yogyakarta ada yang mengirim lukisan untuk dipamerkan di Kalimantan Selatan. Ini kita memang sengaja supaya sharing antara karya seni di apa, dari lain provinsi menjadi sebuah kesatuan. Selain mengenalkan supaya mereka tahu di Kalimantan Selatan dan Kalimantan sendiri melihat karyanya dari luar. Seni rupa ini lalu dihadirkan pergelaran seni itu tadi dan kebetulan kita sengaja memang mengundang artis ibu kota Uut Permatasari. Dan Uut Permatasari ini pun selain dia menyanyikan lagu lainnya, kita request menyanyikan lagu Banjar. Dalam gelar Pesona Budaya Banjar di objek wisata Kirampak, Kabupaten Banjar, malam Sabtu 27 September 2019, nang jua menampilkan berbagai tari daerah wan artis ibu kota Uut Permatasari ini, jua dibagikan hadiah untuk pemenang lomba lagu Banjar wan paduan suara Mars Bergerak dengan total hadiah sebesar 40 juta rupiah.